التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دانا دهم بيغوان نسر نبياما صلى الله عليه وسلم نانكي لغسوا بغان كتوان نام سونغري لاد كتوان نام تايولس تونغن لك. N mabiig n sokde tɩ tʋmda ne patro la mikame tɩ tʋʋmdã yaa kẽnkẽ wʋsgo, tʋʋmdã ne no-loeerã yɩl n naag taaba yaa tʋʋg wʋsgo tɩ yẽ bas no-loeerã tʋʋmdã yĩnga. Dãn tara tɩ sok n bãng yel-kãnga. Dãn alhamdulillah, wasalatu wasalamu ala rasulillah. Pɛgda Wẽnnaam la d sall nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Wilgdame tɩ tũudmã n deng tʋʋmdã. Tũudem yaa fard Wẽnnaam sẽn dogl yamba. Wẽnd me yeelame wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun. B pa na n zĩn-dãmb la ãdem-biisi rãn na bao tũ Wẽnnaam yĩnga. Rãn yam mengã sẽn wa tẽn-gõn-kãngã zug n na n wa tʋme yaa wa tũ Wẽnnaam. Dãn tʋʋm woo tʋʋm wat n na n gɩdg yam ne tũudem. Lislaam pa sõma n tʋm tʋʋm kãng koa wa ned sã n dɩk foom tʋʋmde la a gɩdga foom ne tũudmã yet fo ka tõe n tũ yõ n tũ yõ bɩs ra tʋm tʋʋm kãnge. Maa soabã meng ka gɩdg la fo n ges t'a tʋʋmdã alhaala yaa toog tɩ fo tõog n paam n kɩs wakat a nu, yaa toog tɩ fo tõog n paam n le noore bɩ bas tʋʋm kãnga la sã bao tʋʋm zĩiga to n tʋme. Rãn lislaamã pa kẽ tʋm bãmb buudi. Sã n mikame tɩ yaa wa tʋʋm sẽn yib yaa wakat tʋʋmde tɩ fo na n tʋm tɩ tʋʋmdã tolg yaa kẽnkẽ la ka tʋʋm sẽn dũumde, yaa tʋʋm sẽn yaa sẽn wa woto tɩ fo na n tʋm tɩ yaa shaake tɩ fo le noorã. Fo n le noorã wa mik tɩ fo sẽn be alhaal ninga ne tʋʋmdã sẽn naag taaba, fo sãn ka kao a na n yɩ musak n kõ fo mashaka wakat kãngã sakdame fo tõe n kao baraare tɩ f na wa n loe n dole. Ãmb tolg n be tʋʋmdẽ tɩ tʋʋmdã gɩdg foom fo pa tõe n le noorã wakat kãnga yẽ pa zems baaba wakat kãngã tʋʋmdã la s basda la s yals ne no-loeerã. D mabiig n sokde tɩ bɩ-pugl n fur n bɩ sɩd nengẽ la a sãn le noorã wat n ta mid woto bãag n yikda dãn tɩ a ka tõe n kẽng ne no-loeerã ye tɩ b sokd n dat n bãnga võore. Alhaal kãng sẽn yɩɩd sõmblem yaa b bolg toɛɛm tɩ b ges n bãnge yaa bõ sababo, yaa bõ la bãagã sababo. Sã n mik tɩ yaa bãag sẽn tõe n tɩpe tɩ b tɩpe, sã n mik tɩ yaa bãaga tɩ a tɩbsg yaa toogo wakat kãngã lebga padengã tɩ bi-puglã sãn ka tõe n loe bɩ b na n dɩlgda yĩng koa bãagã sababo. Sã n mikame tɩ yaa bãag sẽn tõe n tɩpe, b tɩpdame t'a a loe no-loeerã, maa sã n bas no-loeer sã n na n pa loe bãagã yĩnga a wat n loeeme n dole. Da ned kota Wẽnnaam wẽna kõ tõa laafɩ wẽna tɩpe. Bimana yẽ tõog loe no-loeerã pʋsʋk wa la pʋsʋkame sã ka tõog n wãnda. Dãn alhamdulillah, d mabiig n sokde no-loeerã sɩngrã yẽra sɩngame n loetẽ la sẽn wa n ta pʋsʋka bãag n da be ne bãagã kengame tɩ yẽ ka le tõe n loe. Yẽ bʋʋdo fa iddatu min ayamin ukhra ra ninsbã sẽn ka tõe n loe a basdame. Wẽnnaam sã n wa yols tɩ no loke bãagã sã wa sõ a loetame n dole, a loetame n dole. Sã bãag sẽn tolg n ka tõe n loe noore wakat kãngã a rɩlgdame. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dãn ned mabiig n sokde tɩ tara neb tɩ b tʋm ne yẽnna la mikame tɩ b rãmb pa lislaam ye la b tʋmda ne yẽ wa b sã n tar wa tig woto yẽ tõe n bao bũmb n kõba. Dãn alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pɛgda Wẽnde la d sall nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Gɩdgr ka be lislaoongã pʋga ne tʋm ne neb sẽn ka lislaam ye tõe n naag f lame n tʋme fo tõe n tʋm ne bãmba, bãmb me tõe n tʋm ne foom. Dĩinã pa gɩdgd yel bãmb koa. Kazalika sẽn tʋm ne foomã a tara haki fo sẽn sõm n kõ n yaa haki wa yẽ la fo yaooda lame yaa kiig tɩ f yaooda yaa zẽng ka re tɩ f yaooda. Sã n leb n dat wakat tɩ f sõngda lame la ra rek n za ne tiga ye. Bala tig ya tũudum yelle, tũudum yelme lislaam pa kẽesda a pʋgã, ka kẽesda nug neb a taab tũudum yell kɔa. Sã lebg tũudmã yelle, basda tũudmã rãmb neb tũudum la zẽng ka tũudum fo sẽn dat sõngr ning fãa gill ka pes tõe n sõng-b la. Pɔgã pʋʋsã pʋgã wat n tagd wa tɩ pʋʋsã pʋgã la yẽnda kosem na yelenda yɩ pʋʋsg ne wat n bãng tɩ yẽnda tɩ bee zĩnga tɩ n tagsdem n bãng na kẽnga bãng. D ma-biig n sokde yẽ sã n be pʋʋsgã pʋga, na n mikame tagsgã wat tog n bee zĩiga taabã n ka be pʋʋsgã pʋgẽ. Yẽ yaa alhaal sẽn paam ned buudã faa gill kɛpɩ. Rẽ n kɩt tɩ rat tɩ fo sã n na n kẽ pʋʋsgã pʋgã bɩ reng n sogle ne naafɩt dãmb pʋʋsgo, wat n na n kẽ pʋʋsgã pʋgã bɩ yãk f yama n yi bũmb-boog bũmb fãa yetɩ Allahu akbar, n dɩk f mengã n togl Wẽnde n sũurã sã wa rat n wẽlem n kẽng zĩiga tɩ ra na fo lebg n wẽlem sũurã t'a wa pʋʋsgã pʋgã. Yaa jihaadi, yaa nadg pãng menga la tõog n kõ sãndr n pʋʋse tɩ sũurã ra yeebe dãn wakat kãnga. Sã wa mikame tɩ sũurã yeebda pʋʋsgã pʋgẽ tɩ yaa wʋsgo, yẽ yaa soetaan n boond tɩ khinzab, yẽ wat n kẽ yam pʋʋsgã pʋga n dãmbda la a tẽesda yɛla. Wakat kãng bɩ f wẽlg f goabga ka yetɩ f na n wẽlem n bas alkibla, yaa sẽn na n kil bilf bala n fʋʋs noor a tã la sã yetɩ auzu billahi min ashaitan arrajim, tɩ wakat kãngã loogdame n bas fo naam bɩ d deekame n pa. D ma-biig n yetɩ na loe noorã n yõ koomã la yẽ sẽn wuka noorã, yẽ sẽn wa n na n bãng tɩ koomã sãagame n looga t'a sokd yẽ no-loeera võore. Naam, ned sã n loe noore, fo sãn na wa wuk noorã maa sẽn na n fẽesa yẽ wã bɩ f maan gũusgo tɩ ra wa sãag n looge, tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela a Laqɩɩte: wa balig fi listinshaq illa an takuna saiman, tɩ fo sã n na n fẽes yẽ wã bɩ fẽes sõma sãn kas yaa no-lɛta, bɩ maana sã n no-lɛt bɩ f maan gũusgo na yɩl n tɩ koomã ra wa maand wãna ra wa sãag n looge. La sã wa mikame koomã sãag n loogame tɩ ka yɩ ne fo meng yam yãkre tɩ yaa sẽn tũdgi yẽ, wakat kãngã a pa kaoon no-loeera ye. Naam, d ma-biig n sok tɩ arzũm daar sẽn kɩdg tɩ limam sã wa be khutba wa be ne da-goma, la sã n mikame fo bee miisrã yɩnga n ka be miisrã pʋgẽ. Dãn alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, fo sã b gɩdgame limamã wat n be khutba fo ra gom ye, fo bee miisrã pʋgẽ wo, fo bee miisrã yɩng wo, fo a arzũm pʋʋsda. Ned wa n na n pʋʋs arzũmã, limamã sẽn khutba n sɛ bɛɛra gom ye, yeelame fo sĩnda n kelg Qur'an, n kelg Qur'an limamã sẽn karemna, kelg hadis rãmbã limamã sẽn karemna. Ned sã n wa arzũm wa gome, a konga yel-sõmde ka yet tɩ arzũmã sãamame maa ka pʋʋsd arzũmã, arzũmã bɩ zĩig la yel-sõm ninga fo sẽn da na n paama sĩnd n kelga fo põsga yel-sõm kãngẽ. Dãn yã wã me yaa nek tɩ b na n neke mikame tɩ d ma-biisã sãnda maana yam yaal yaale alhaal kãngã pʋgẽ kɔa. Fo tõe n neem limam wa be mimbar zugu tɩ walem taabã ket n tare, goamã ket n tare sãnda menga ya wa bãmb fo ka fasem nina kɔa. Sã ned sẽn na tuub paalem, fo tõe yeelame t'a ka mi lislaoongã yɛle, ned na n sɩng n be lislaoongã pʋgã wʋmd n tɩ moẽmã gomda, limam sã wa be mimbar n ka gom ye, la y baas tɩ limam wa be mimbare tɩ ket n tar goamã, nina zĩ n tõgda pʋg-taable, nina menga pʋg-taablã sã n boond la sẽn na n yik n yɩ yɩnga n dɩk n gome la a lebg n wa kelg khutba wã fãa reem ne dĩinã wẽna maan segl sõngo. D ma-biig n yetɩ yẽ pagã maanda wãna, pagã loeta noorã la a ka sakd n na n segle, ka sakd n na n segl tɩ d beoogã tɩ bãmb dɩ n loe sãn ka raabo, sãn ka bãmb daan dɩ. Dãn pipid pɛgda Wẽnnaam ne a sẽn loet noorã la a ka todg no-loeerã, no-loeerã yaa Wẽnnaam haki. Yiib n soaba na n kosd ma-bi-poaka t'a maan sugl la a segl n kõd ma-biiga tɩ sẽn yi pag tʋʋm zak pʋga la a segle la a sõgna sɩda wã wa be ne sɩd n tõdg tɩ f ka na n segle wakat kãngã pa zemse. Sãn ka padeng n be ne f yaa bãag n sɛ tɩ sã n tar laafɩ ka sõm n tõdg tɩ f ka na n segle, seglgã fo paam na yel-sõmdã pʋgẽ. Dãn fo rao sã n fur foom wa tɩ rao wa n dɩlgd foom la a kõ tɩ f futu la a get f yelle tɩ fo yaool n zãdg tɩ f ka na n sõgn ye. Qur'an yeelame tɩ walahunna mislu llazi alayhinna bilmaruf, raopã sẽn tar pagba sẽn tar haki ning raopã zuga, raopã me tara haki kãngẽ pagba zugu, la ned fãa tara haki tɩ roogã tʋka. Rãnd dao pag sõngna sɩda bãngdbã wʋsg faoong pʋga yaa waajiba yaa tɩ le n dog paga t'a sõngna sɩda sẽn yaa zak pʋg sõgenego bil ma'ruf. Bãmb me zamaan sẽn milme tɩ pag sõgen na n sɩd kɔa yaa pag sã wa todg t'a ka na n segle la a noor wʋsg fãa yaa wubr wã ade tɩ tõnd ma rãmbã wʋsga maanna koeegre ka ma wubr wɛɛngẽ nina rogda bi-pugl woto bala n wubd kom-pugl wa yẽ na n wa rɩkame n tɩ koose fo sẽn na n wa loe fu tɩ lebg ne pagba fo ya wall n ka zãms biiga zak tʋʋme n ka zãms biiga sɩd sõgeneg sẽn sõgen to-to ye ne wat n kɩt masã t'a tar kʋɩɩmdo ne a pɛga sɩd futu ne a seg dɩɩb n kõ a sɩtri rãnd ma rãmbã sõmame n lebg n ges wubra n sagl bi-pugla t'a mi n tɩ yã yel ninsb sẽn tũud ne t'a sõm ka naafɩla zug ye t'a sõm n yals ne. D ma biig n sokde tɩ ned n maan kaalem n bas kamba la kambã sãn na yõlgame n tare n bas lislaoongẽ tɩ bãmb sokda a faad dekre. Dan alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pɛgda Wẽnde la d sall nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Faad dɩkr lislaoongã sẽn gãneg no-kend ninga lislaam pa rɩkd ned sẽn pa lislaam faado ned n ka lislaam me ka rɩkd bõe lislaam faade. Faad yaa dĩinã ye rãmba n dɩkd taab faado dãna wa mik tɩ kambã sã n tarame n bas dĩinã wakat gãngã pa tar faade la yaa sẽn na n mik tɩ yaa shari la tõnd tʋʋmne tɩ kʋdaat bʋʋde sã n wa tog n mikame tɩ yãmb sã n na n kẽng ne a ne-kãnga a tõe n waa ne zu-loɛɛga wa bʋ-kaoodb wɛɛngẽ wa tõnd me zamaana sẽn yaa to-to wã wakat kãngã yãmb n gete sẽn na n maan to-to n yi zu-loɛɛgã pʋgẽ kɔa yãmb maa shari wa yẽ ka pʋɩ faad n kõ be naam. D ma bi-pɔk n sokde tɩ yẽ segendame sã n seglme sɩda yikda tõd beoogã n dɩ la a ka lut noorã ye dãn wẽna kãneg rao-kãnga tɩ sã sɩda a yella ka zems baa baaba fo sẽn na n tõe n yik n dɩ la a yaool n tõdg tɩ f ka na n loe a mikame tɩ yaa padeng n be ne wa bãag wɛɛngẽ n yaa padenga la a maa fo meng n yãk f yam n pa lut noorã n yaa voleng sẽn yaa voleng sẽn yaa kãsenga bala lislaam bas no-loeer n pa loe a wẽnga lislaoongã pʋg yɩɩda yoobo a yɩɩda yõor kʋʋbo a yɩɩda zu-nuubã sẽn kell no-loeer yaa faril Wẽnnaam sẽn sagle ned sẽn pa sõm n deem ne a ye dãn fo sã wa reem ne no-loeere f reema ne dĩinã n dɩk dĩinã n lob f poor wɛɛngẽ dãn sõmame tɩ d ma bi-poaka gesa sẽn na n maan to-to ne sabab rãmba t'a sɩda kãnege n bãng tɩ no-loeer yaa bũmb sẽn doga la a ra maan yam yaal yaa ne no-loeerã ye. Ges micro, ges micro. D ma bɩ pak n sokde tɩ yẽ pekra waame no-loeerã pʋg woto a tɩ yẽ rek tɩɩmã kɩyaam lɛɛla sɩngre yẽ reka tɩɩm n gɩdg pekrã kɔa na yɩl n paam n loe la yẽ ratame noorã sã n wa luk bɩ a loe n dole dãn wẽnd pɛk poor la nabiyaam solg poore sẽn yaa sõma a yɩl ne lislaam poaka yaa sẽn basa menga ne alhaal ninga Wẽnnaam sẽn naana wã tɩ hikma n be be ne pag yẽta pekre kũy pʋgẽ fãa gill kɛp t'a yaa laafɩ n kõ pagã dãn wa rɩk tɩɩm n na n gɩdga yaa bũmb sẽn yaa takallufo n dogl f menga Wẽnnaam pa rogl f nen-kãnge Wẽnnaam kõs la so tɩ f pekr sã n wa bɩ f basɛ bas no-loeera tɩ f na wa n loe n dole pa ye tɩ rek tɩɩmã n gɩdga wa yaa wa bũmb sẽn yaa haram ye la sẽn yaa sõm la sẽn yaa neer n yɩɩda yaa fo ra gɩdga bas f menga ne alhaala tẽena la sõma n yɩɩda laafɩ gũusgo menga yẽ la sõma n yɩɩda la a migame fo reka tɩɩmã tɩ pekrã paam n yals n sɛ tɩ fo loe no-loeera no-loe-kãng malgame wã ka le baood wa loe n dol wa bala sẽn da gɩdg foom ne no-loeerã yaa zɩɩmã la zɩɩmã sãn ka wat n sɛ wa tɩ fo loe wa no-loe-kãng malgame ka baood leb n wa loe n dole. D ma biig n sokde tɩ yẽ tõ bi-ribla n tara paga tɩ yẽ paga ne sɩda zab taaba bɩ maana yẽ tõog ne a paga zab taaba tɩ wakat kãng masã tɩ pʋgẽ yãngã yeele. Tɩ bi-ribla ka tar bʋʋm ye, bi-ribla sẽn maana ka zemse, tɩ sababo tɩ bi-ribla kell n wã paga la a wãaga ma wã n paase, ka gom ne ma wã, pa pʋʋsd ma wã, paga me tʋʋg ka be ne, ka kẽer ne, ka maan wãna, pa tɩpda, a tʋʋg ka be ne. Dãn wẽnd pɛk poor la nabiyaam solg poore yõ yaa sũ-sãanga ne foom ne pag sẽn na n zab taaba tɩ pʋg-yãangã wilg foom tɩ ka zemse. Baa sãn mika fo tara bʋʋm, pʋg-yãangã sãn ka kõ foom bʋʋmã n sɛ sẽn be ne foom yaa maan sugri yaa fo ma fo ka sõm n na n zab ne f ma ye, bii ka tar zabd ne a ma ye. Dãn ka tõe sã n yɩ sabab tɩ fo gẽ pʋg-yãangã wakat kãngã fo yaa aak, fo yaa bii sẽn yaa rok-kɩɩsa, rok-kɩɩs me la d sẽn mi Wẽnnaam sɩbgrã zugu dũni kaane la alkiyom t'a sãn ka tuub kɔa yaa wẽng wʋsg ne bii wa wãagame n ka gomne, bii wa ka likd n getame, sãn ka dorg sababo d pa ne yõ sẽn dat n yeta soabla fo zugã sãn bee zĩig tɩ laafɩ be tɩ fo wa wãag f ma a yaa bũmb sẽn yaa wẽng wʋsgo. Kazalika woto bala pagã me nengẽ ka sõm n wãaga n pa le wata nengẽ la f ka rɩlgda f fãa gill kɛp yaa maan zʋʋge la maan zʋʋg tadg zogd wɛɛngẽ a sẽn pa fõgen ne lislaoongã wubri la lislaoongã saglg. Dãn rasãngã sõmame n lebg n tuub n kẽng Wẽnnaam nengẽ n kos Wẽnnaam yaafa ne koeegr ninga yẽ sẽn koeega a pagã wɛɛngẽ la a ma wã wɛɛngẽ. Tɩ sokame n ges kosg sãn be n tõe n kos tɩ Wẽnnaam kãnega, Wẽna kãnega, aywa be ne a ma wã t'a kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kãnega sãn pʋʋg fãa gill ka bɩ a zẽka nug n kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam kãnega la a wʋsg la hawla wala quwata illa billah al-ali al-azim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dãn ned ma biig n sokde tɩ pʋʋsg ning sẽn yaa rakaara naasã, yẽ pʋʋsa rakaara tãabo, rakaara tãab la yẽ pʋʋs yã n zĩnd n ning sallem, la rẽ poorẽ yẽ tẽegame n yik wã ne rakaara yembrã n paase. Rãnd rakaara yembrã yẽ sẽn wa ne n paase da sõm n maan sujuuda yiibã sẽn yaa yĩmb sujuuda, yẽ ka maan sujuuda yiibã. Dãn t'a sokde a pʋʋsgã alhaale. Dãn alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pʋʋsgã alhaale, pʋʋsgã bɩ zĩigẽ bũmb pa sã n pʋʋsga wakat kãngẽ n ligda fo zĩnd rakaara tãabã n ning sallmã yaa paasg fo sẽn paase, yaa ne fo sẽn zĩnd zĩiga tɩ ka pʋʋsgã zĩig ye la f leb n ning sallem. Dãn da be ne foom yaa fo wa ne rakaara wã n pidsi la f lebg n maan sujuuda yiibu tɩ pʋʋsgã sã n wa sɛ baada salam. La amma n mik tɩ fo yĩmame f ra ka mi n ka maana yel ka be pʋʋsgã pʋga, pʋʋsgã bɩ zĩigẽ bala sujuuda yiibã yaa sũn sẽn wa n na n sũk yel ninga sẽn wa pʋʋsgã pʋga. Dãn ned sã n basa n ka maane ne yĩmbu la a bas pʋʋsgã yaa pʋʋsg sẽn pidi tɩ Wẽnnaam sã n sake. Dãn ned na n kosa Wẽnnaam n tek woto wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.